Bantu mwe nitubashaba obuyambi mutuyambe mutuhwere abamwe tukaba tutungire sente za parish model tuzikozeise tubyaire entookye tubyaire emihogo zaitu zoona zigwire. Abataka b'ekyaro kya Rwamuyeye nibabaasa kwija kuteerwa enjara Rwamuranda bwanyima y'okuteerwa eihunga eritsigire entookye ahansi hamwe n'emisiri. Abataka aba obwahati beemereize emitima ngu n'amaka agamwe nigabaasa kushenyuka ahabw'enjara. Bwaza kuhwaho obwana bwafa reeba mbubu reeba reeba mbubure reeba mbubu n'encuukye ndi aha enju yangye etwirwe omuyaga na hati nindaara aheeru mbwenu mumpe obuyambi iwe Purezidenta Museveni. Kubw'embabazi mututeekateekyeho mutute omu shaara za. Nitumanya ngu muriyo nimwija oku mukutwija mukashanga turi abahuriire, mutashanga turi abakabire enjara etuherizeho. Omukaikuru Edinansi Bagiire Kwiha naagira ngu eshaaha yoona n'ab'okwitwa enjara ngu ahabw'okuba tibaine ky'okuta omu nyungu ngu n'abaana tibarikumanya ah'okubatooza. Tumwe mwije mutuyambe, itwe tugwereirwe akagwe ekigwererezi kitugwereire, itwe turi ab'okuhwaho nituza kwitwa enjara, ba chaimani, chaimani waitu yaatureeta, yaatuhikamu, yaatureeba. Bantu mwe mutuyambe, itwe abaana baaza kutuhwaho aba, mbwenu hati nituza kutoora hi? Gavumenti etuhwere. Mutureebere Purezidenti nawe akaatuteeraho omukono bantu mwe batuyambe. Tuhumwire nimwo tukwiha eky'okubariisa mbwenu tinkumanya eki turakore mutuyambe aba gavumenti ab'okubaasa. Omushana gubaire guri mwingi twataho omuyaga gw'enjura. Mbwenu entookye ziri kubi turi kubi. Ori mukuru w'entebe y'okubanza nawe naagira ngu ekibaireho omu seeri ye tikikabahoga ngu mbwenu amaju gashenyukire abantu tibaine h'okuraara, abaana tibaine ky'okurya nikwo kushaba abarikubaasa kwirukangirira amaka ago. Kuhwere ahabw'okuba abantu bari kubi bakabaheereza sente za parish model bakozesa ebintu byabo bahinga emisiri ebihimba byagyenda muhogo zifiire entookye ezi baabaire batairemu manuwa zoona zifiire. Tibaine buyambi bwona, n'amaju gagyenzire, n'abantu tibaine h'okuraara. Obwana nimubureeba oku buri, kandi nooreeba na taamu eriyo neeza kutandika, tibaine n'oku school fees abamwe omu ntookye nabo nibaiha sente, n'emyani yaabo emwe efiire nimugireeba. Kutuheereza obuyambi, nyowe nka chairperson wa security, security ey'okubanza n'ebyokurya. So ebyokurya byabura omu kicweka nk'eki, obuzibu nibubaho. So mutuheereze emikono tugire oku twabaho naitwe kandi twateerera abantu omuranga ngu bateho embibo bahingye ebitakuri ebikwerera ameezi makye, bahingye muhogo so that naitwe tweyambe haza naimwe mukutuyamba. Mwebare. Ogu yaagaruka yaahuumuriza abantu aba kandi yaabashaba okutashutama bakahangirira amatama ngu kureka bahingye embibo ezirikurahuka kwera beetambire okwitwa enjara. Eki nkushaba abantu bangye ba Rwamuyeye, nimbashaba ngu eki kyabaireho twimukiremu, haahakiriho enjura tubaase kugira ebi twatandika. Kutayo nk'ebitakuri ahabw'okuba byo nibibaasa kurahuka kutuhwera kandi n'entookye zaitu ezitsigaireho obucweka oburiho tutandikye tukore reero tugumizemu gavumenti etushangisirizaho. Mwebare. Iyo twine enaku nyingi reero nambwenu nyowe ninyontsya obwana mbubu n'encuukye buri aha entookye zigwire muhogo zaagwa emyani yaahendeka mbwenu nimumanye. Aga gaashakwa Siima Naume ahabwa Tayari West omuri Kazo. Mbwenu mbabazire, mbwenu eki ekitookye ninkihatura omwana naakirya, mbwenu.